Shalom, sahabat. Inilah kisah besar kemenangan bangsa Israel melawan Raja-Raja Kanaan ketika Tuhan sendiri berperang bagi umatnya. Ketika bangsa Israel menaklukkan Ai dan Yeriho, kabar itu mengguncang seluruh tanah Kanaan. Raja-Raja Kanaan pun bersatu, membuat persekutuan besar untuk melawan Yosua dan umat Israel. Namun Tuhan berfirman kepada Yosua, Janganlah takut kepada mereka, sebab aku telah menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Yosua dan pasukannya berangkat dengan keberanian. Tuhan mengacaukan musuh-musuh itu. Bahkan batu-batu besar dari langit, hujan batu yang daset jatuh menimpa pasukan Kanaan. Lebih banyak yang mati oleh hujan batu daripada oleh pedang Israel. Saat pertempuran memanas, Yosua berdoa dengan iman. Matahari berhentilah di Gibeon dan engkau bulan di lembah Ayalon. Dan matahari pun berhenti di tengah langit memberi waktu bagi Israel untuk menuntaskan kemenangan mereka. Hari itu, semua musuh ditaklukkan. Kemenangan besar bukan karena kekuatan pedang, tetapi karena tangan Tuhan yang perkasa. Kisah ini mengingatkan kita, jika Tuhan yang berperang bagi kita, tidak ada kuasa dunia yang mampu melawan.